Ахәыҷқәа амҩа анеихырҵәо, хымԥада, ӷәӷәала ргәы рҽанызар ауп убас амашьына рныҟәцаҩцәагьы. Иаарту аурок аҵаҩцәа амҩатә ԥҟарақәеи адыргақәеи ахьынӡардыруа агәаҭареи урҭ ззымдыруа иахылҿиаауа амашәыр деилыркаареи роуп хықәкыс иамаз. Амашьына ԥсыԥ зқәу арыжәтә имжәыроуп, дмыццакыроуп. Алашарбагақәа гәашәҭауа амҩа анеихәышәҵәо азыҳәан, шәтелефонқәагьы, шәлымҳараҭақәагьы ааныжьны амҩа ихышәҵәауа. Изықәныҟәалатәу аԥҟарақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, урҭ зегьы амҩақәа рҿы ашәарҭадара алыршара шьаҭас ирымоуп, аха иҟалалоит ахҭысқәа, амашьына рныҟәцаҩцәагьы, ахәыҷқәагьы гәцарак рыла амҩатә ныҟәара ианацкламԥшуа. Ус еиԥш амашәырқәа раԥырҟәҟәааразы ашкол хәыҷқәа ирзеиҭарҳәоит ахымҩаԥгашьа шахәҭоу. Абас еиԥш иҟоу аҵарадырра аганахьала аусқәа лассы-лассы имҩаԥгатәхоит, избанзар, иахьа амҩа аныҟәцара аганахьала иҟоу жәбоит аҭагылазаашьа, ҳарҭ асотрудникцәа абри аус даараӡа иадырулоит, ашколқәа зегьы-зегьы абри аус иадгыланы аус мҩаԥгатәқәа ҟарҵара иаҳагьы ҳаиӷьхоит, избанзар, ахәыҷқәа рганахьала ахәыҷқәа рҳәоу ала аиҳабы иҟынӡагьы акнеира ауеит, убри ала ауаа рыԥсы еиқәҳархартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳалшоит. Ахәыҷқәа атеориа аҟны ирымоу адыррақәа апрактикаҿы ишьақәдырӷәӷәон, убри аан ахархәара рыҭан лабҿабатәи аматериалқәа. Анаҩс аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи амҩахь илбаан амашьына рныҟәцаҩцәа амҩаҿы ашәарҭадара иацклаԥшларц азы абӷьыцқәа рзыршеит. Ахәыҷқәа игәныркылаз ҳарҳәеит. Амҩа анеихуҵәо, ателефон уҭазар ҟалаӡом, анаушникқәа умҟаҵан, амҩа ихҵәара ҟалаӡом, избанзар, амашәыр ухьыр ҟалоит. Сан убыс лҳәоит, сара ашкол ахь санылго, анахь арахь уԥшла, асветофор уахәаԥшла, саб амашьына аныҟәиго исирбоит амҩа ԥҟарақәа. Амашьынақәа иааиуама ҳәа сахәаԥшыроуп, иара убасгьы арыӷьарахь, арымарахь сахәаԥшыр. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амҩатә шәарҭадара иазкны ҳтәыла ашколқәа рҿы иаарту аурокқәа ирыцырҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.